Omo, e don set o. Rita Edochie, our veteran Nollywood actress, don come out come question Sarah Martins after she don deny of knowing about the lady who was after May Edochie's daughter. Una know say today Sarah Martins, our upcoming Nollywood actress, tearfully came out to clarify the allegations of sponsoring an attack on May Edochie's daughter, Danielle. My people, Rita Edochie say no peace for the wicked. As Rita Edochie don come out publicly to come ask Sarah Martins some questions. This life, dey do good o. Make sure say your hand clean, yes. No carry person matter for hair like gala. Sarah Martins say she go fit collect bullet for Judy Austin. See you now, na only you wan dey cry inside, na you don dey dance inside the mud. You don dey use yourself dey rub potopoto, come dey open your mouth wide. Dey say, "What is your business with Yul Edochie's family?" So all these things wey you dey do ever since, you know say you no get business with May Edochie. You begin drag this woman up and down. You dey drag am like I pass my neighbor generator. Anyway, my people, as una know, na Rita Edochie na be the bone, na be the weapon fashioned against Judy Austin for this her marriage wey she dey with Yul, because this woman has publicly shown nothing but love and support to May Edochie. Rita Edochie took to her Instagram page today to question Sarah Martins after she don deny say she no know about the lady who is after May Edochie's first child, Danielle. Rita wrote, "Wow, wow, wow. So you don't have any business with Yul Edochie family? Yet, number one, you said Queen May Edochie should leave her matrimonial home if she doesn't want to be numbered." Sarah dey forget many things, sha. Number two, you said Queen May Edochie went to London with other women's husband. Ah, Sarah Martins. Number three, you said truth of Yul Edochie's reason for getting a second wife will soon come out, in which you later said that May Edochie cheated on her husband. Yes, I remember that one. Number four, you always address May Edochie as Aba Maid Queen. Number five, your first time on Daddy Freeze live video, you said May Edochie is not a good wife to Yul Edochie. You said a lot now. You said Judy Austin has been the one taking care of Yul Edochie, which is why Yul went ahead to marry her. The other day, you merged Queen May Edochie family picture with Judy's own, saying as it should be. Hey God. Still, you don't have any business with your family. Sarah, you dey meant? Listen, you go explain tire o, no evidence. But my own be say you people should not allow me to come live to talk this issue, because if I do, a lot will go wrong. My people, this one be war. Sarah and Judy Austin didn't see this coming. Judy Austin think say na to push Sarah Martins for front. Now, come defend yourself. Unfortunately, Gistlover and a lot of blogs brought evidence where Sarah Martins paid this Sandra 5,000 naira. Ah, see the cheap blackmail money wey dem give this Sandra when she don take enter one chance for Nigeria hands. Sarah Martins know this girl, not just on social media, she know her in person. This same lady dey insult May, dey bring out that evil threat, that evil comment. You no do anything about am. Instead, you make her your number one fan. You go give her 5,000 naira for your giveaway, your birthday giveaway wey you do last month, July. Sarah Martins, why you come dey tearfully clarify the allegations say na you dey sponsor this attack on May Edochie's daughter through this girl now, Sandra? Why all this? This one na medicine after death o. These questions wey Rita Edochie come ask you, yes, you go fit answer these questions. So you no get any business with Yul Edochie family. All of a sudden, you no get hand again. With all the things you said about May Edochie, how come you no come get business to do with the marriage any longer? How come Yul Edochie's family is no longer your business? This your crocodile tears wey you cry today, you just come use am worsen everything, because you see how online in-laws now dey bash you. You see how online, now you see the hatred that the online people have for you. Sarah Martins, you crossed boundaries. You went too far. You went live on Daddy Freeze live session. Go dey yarn nonsense. You talk to the extent say May Edochie no take good care of her home. May Edochie no take good care of her husband. That was why Yul went outside. Ah, Sarah Martins, you be woman o, dem go do you. You, this question wey Rita Edochie come ask you so, you go fit answer am? Ah, ah, ah. This life, eh, I dey talk am, time dey come. Make people, we humans, make we dey take the medicine wey we dish out to people, yes. It's time people take half of what they wish to others. So, Sarah Martins, you don dey cry for small thing wey online in-laws dey do you. When you dey do May Edochie, when you dey lay all those false allegations against her, you dey try to put the narrative out there on social media say May Edochie na bad person. So you were happy that May was in tears inside. That woman go look up, look down. Wetin she do you, Sarah Martins? But now you see am say you can't even take one quarter of what May Edochie went through. Sarah, you can't even take one quarter of the pains May Edochie went through. It's unfortunate. Ah, you said all these things to a fellow woman, and now you dey come out dey cry like a baby. Say you no get hand, you no know anything about this lady, this Sandra in question. Say you dey come out now tearfully to clarify the allegations of sponsoring an attack on May Edochie's child. What did you do when you saw that message, that comment from Sandra on your page? You did nothing. Rather, you made her your number one fan. You credited her 5,000 naira for being an attack to May Edochie. Yes, Sarah Martins. Omo, hey, Sarah, stop this your crocodile tears o. Rita Edochie don warn una now. Make una no let her come live. Because if she come live, come talk for this matter, everywhere go spoil. Things go spoil. Una know say Rita Edochie, she carry this matter for head like gala o. She has been supporting May publicly. Una remember now when she say May Edochie is the only legal wife, even before she come file for divorce. Say every other wife na counterfeit. That was even before May Edochie come make up her mind say, okay, enough is enough. She can't continue with this marriage anymore. Rita Edochie has been supportive to May Edochie. Omo, get a woman, get a mother like Rita Edochie as a mother-in-law or a sister-in-law. Go chill, relax, because she go handle the issue. Unfortunately, Sarah Martins, you put yourself for wetin you dey today. Yes. Now you bring this one upon yourself. You brought it upon yourself o, my sister. Come answer all these questions wey Rita Edochie don ask you now. All these questions wey you went out to say May Edochie went to London with another woman's husband. This question wey you say the truth about Yul Edochie reason for him to get married to Judy Austin will soon come out. This question wey you address May Edochie as Aba maid queen. This question wey dem ask you now, say your first time on Daddy Freeze live, when you say May Edochie is not good wife to you. Ha. Sarah Martins, you see why dem talk am say social media doesn't forget anything. Everything you said about May Edochie, dem don dey bring all out for you now, and now you cannot even deny anything. See, if dem dey tell una say make una do well, una no go dey hear word. Social media, internet, it doesn't forget anything. That is why use your brain. Whatever you put here will be used against you in the future. Sarah Martins, how market? Rita Edochie don come out for you, come ask you some question o. After you don come out, don dey share your crocodile tears, say you no know that lady who was after May Edochie's first child. No be say una get wetin una wan do, because the girl now sef, the Sandra in question, she don run quick quick go delete her Facebook page. She don run now, she don enter exile. She don dey run. You can run, but you cannot hide. Unfortunately, your pictures are already everywhere on social media. May Edochie never even come out, come talk anything now, but na the good people of the world na im dey fight for her, because that woman no do una anything. She no chop una corn, she no kpai una pikin. Una just say una wan put pains, agony, tears on that woman. No, e go return back to sender. No peace for the wicked. Sarah, see your life now. See your life. You go fit answer this question wey Rita Edochie don come ask you? So your family is not your business, and yet you were seen gallivanting everywhere on social media, insinuating and try to put that narrative out there say May Edochie no be good woman. Carry your cross o. This is just the beginning. This is just the beginning of your nemesis. Karma came early. Karma came to catch you early, Sarah Martins. Yes, carry your cross and answer these questions wey Rita Edochie don come ask you. My people, make una drop una comment. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, hey God. E don happen o, the table has been turned around. Sarah Martins don dey cry. No, no cry o, you too strong now. You are a strong lady, Kayamata seller. Ah ah, you know what to do now.